Bharat Mata ki. BJP jindabad. BJP jindabad. CPM Congress yakarwi phainairok chwng khabai khubai lamsogo. CPM Congress yakarwi phainairok chwng khabai khubai lamsogo. Kha kuphur bai lamsogo. Kha kuphur bai lamsogo. BJP jindabad. Takarjala Mondol jindabad. Takarjala Mondol jindabad. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Hambai. Actually, thaichungo joining khainairokni bisingo chwng jotono sai mano, 10 poribarni 35 voter. Thaichungo ang noi poribarni 29 voter ni samani bisingo tai ek poribar soi voter bari nai. Tabuk 10 poribarni 35 voter CPIM tai Congress yakarwi nai. Tai bibhinno loge bibhinno dol tongo, bibhinno dol yakarwi nai chini Bharatiya Janata Party o tini borok joining khai. Borok bo amchaini sir, je o je join phainai rok? O jaga chini Purbo Takarjala VC, wngya khe ba chini Janmajoy Nagar VC ni tongo, chini. Ang to belai no tongthogo, tamoni bagwi himani chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi je tini chwng bai je halok bo phaikha. Omo hai kheno chwng asa bo khaio je agami dino phainai salo teibo dol bol tubui nai chini Bharatiya Janata Party bai kwrwng phainani bagwi jotono kok sur horwi tongo, kok rohorwi tongo. Teibo jak jomar khlai phai hwnwi ang abo asa khaio. Je tini phainai rokno ang belai kha tongthokmani bisingtwi khlainai, borokno khabai khukbai no chwng. Acha sir, tini to nokno je rally o borok kwbangma nukha. Omo hai bang phaimani ungkologo tamo karon tongna kisa? Actually, chini Bharatiya Janata Party je tini Takarjala Bidhan Sabha ni bisingo chwng je puila rally khaikha, aboni pore chwng tabuk sabha khai tongo. Chwng jotono sai mano chini Bharat hakotorni Prime Minister Narendra Modi ji ni netritwo je Kendra Sarkar choliwi tongo, tai Tripura rajyo je chini Doctor Manik Saha ji ni netritwo je Tripura rajyo no je sothik bhabe, sothik disha o joto ongsoni borokni bagwi nai, jotoni eklogi soman baksa khlainai jotono kwbagwi je samung khai tongmani, obono hamjagwi no tini Bharatiya Janata Party bai borok phainai kwrwng phaikha. Tai chini je karjokorta rok bo haino tabuk mane ekdom actively bhabe joto samung khainani bagwi moidano nongkhorlaijak. Oboni pholno chwng tini o jaga mankha je motamuti agini slai tei kisa chwng tini o jaga borok kwbang phunugwi mankha chwng asa khaio. Borok to teibo tongo chini Bharatiya Janata Party ni, phiyaba chwng nongkhorlaiya, nogo tongwi no songgothon khailai tongo ba dolo tongwi tongo, abo hai. Belai khe hambai. Hambai. BJP jindabad. BJP jindabad. Chini hamkraini bagwi bajado, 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 bill kalam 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 khabai khubai lamsogo. Kha kuphur bai lamsogo. Bharat hakotoro chini parliament o kam khe chini bill pass khlainani bagwi. Chini logi phaibai de. Chini logi phaibai de. Bharat Mata ki. Bharat. Chobani simi yapri kisa kokno sanai. Karon purbo boktorok kwbangma kokno salangkha. Asole chwng oro kaisa mulayan khai mankha na. Oro jottoni sinai nuknai karjokortarokno oro phaijak. Oro o VC o je budget no twinai, 25-26 ni budget no twinai je dhonyobad rally khailaimani, abo khainani baidhyo wngkha, poristiti toyari khaikha, aboni ektai karon Bharat ha kotoro ani purbo boktoro sai thangkha, jonojati hinwi chwng o Tripura ha-o 12 hano munusu jonojati chwng oro bosobas khe tongo. Bigoto Bharat sadhinni yagulo 70-75 bosor otikrom thangkha. Oro Congress, CPM borok prohason je kayam khai thangmani lagatar 25ta bosor, boni hisab khaina thangkha 30, 35, 37 bosor, Congress khai thangmani 30ta bosor. Tobe se nukjakya, singwi tongnani kokno sao. Kintu je matro khomota thangkha kheno chwng nukjago thasar thus Lanka thangkha bono Rabon hwnma hai. Kintu National Party Bharatborsho o Congress, CPM upa sorkar bo chai thangkha. Bortomane Bharatiya Janata Party ni je sorkar 2014 ni simi tabuk thak jorao dui dui bar je prosason kayam khaima yagulo o ha-o bo 18 ni simi tabuk 2025 ni dui dui bar assembly o nirongkush songkhagoristho twlangwi majority twlangwi pass khaimani yagulo oboni kaisa mulyayon khai mankha. Ei Bharat ha kotoro jonojati rokni bagwi. Bharatiya Janata Party, je o jora tabuk chwng alliance government tongwi tongo, tongwi tongmani bisingtwi phano, jodi o sorkar jodi Bharatborsoni bisingo je khomota tongnai, o rajyo jodi 2018 jodi khomota phai sokpaiya hwnkhe, oro 12 halomoni jonojati rok durpir mai mana hakamo. Chwng nukhamo bobtwi, tangwi durpir mana hakamo hwnmale, chwngno chini jatno, chini borok dophano, 12 halomoni jonojatino, je kunu jat sinijana thangkha hwnkhe, sikka bai sinijago. Sikkano puila chini merudondono swbainani Marxist Party, Communist Party ni je chokranto je choli phaimani. Kintu orono 12 halomoni jonojati rok sottobadi twi tongwinai, kubui twinai, kubui twinai, je rajnitik, rashtriyo somuchito bhabe je songothon khainai, je rajniti khai tongnai je sottota tongwinai, abo borok jodibo kola koushol khaiphano je sikka o merudondono swbainai, oro tei se Marxist Party, Communist Party sorkar gothon khainamani, a khainani, a chokroton theke Ishwar naikmani bisingtwi oro Bharatborsho o je khomota tongo, o rajyo bo Bharatiya Janata Party sorkar gothon khaikha IPFT BJP. Prothomoto obostha 18 o.